Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт, нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ. Салбай сардаҥата өбүгэ ситимэ биэриитин саҕалыырбын көҥүлэ. Олунньу ый бүгүҥҥү күннээҕи алгыһа. Дьээ-буо, алака-чалака. Испэр иҥмитим суолланнын, хаабар хаайтарбытым аартыктаннын, санаам хаачаҕа сайҕаннын, өйүм түөйүүтэ өһүлүннүн, истэрим элбээтин, көрөрүм кэҥээтин, этим аһылыннын, тылым иччилэннин. Дол. Дол. Олунньу маҥнайгы күнэ дьыл оройо. Кыһыҥҥы хонук аҥаара бүтэр. Кыстыкка бэлэмнэммит ас аҥаара сиэниллэр. Хаһайга бурдук, кырыыга от, лоп курдук аҥаара хаалбыт буоллаҕына, үчүгэйдик сыл тахсыахха сөп. Олунньу тохсунньуттан туох да уратыта суох. Ый саҕаланыыта тохсунньу курдук хабараан, саха итэҕэлинэн дьыл оҕуһа аҥаар муоһа тостон хаанын көрөн, онуоха эбии иккис муоһа тостоору ыарыытыттан, абатыттан киҥнэнэр, тымныыннан силбиэтэнэр. Олунньу ыйга күн лаппа уһуур, Күнүһүн күн чаҕылхайдык тыгар, дьыбар тахсар. Сахалар этэллэринэн, олунньу саҥатыгар тойон кыыл дойдутугар кэлэн уйатын хаардаан барар үһү. Бөрө үөрдүүр, хаҥыытын булсар. Олунньу саҥатыттан сайын диэки хонугу таҥнары ааҕаллар. Мантан саас күн-дьыл түргэнник барар. Ыалга ынах көрүү, үрүҥ ас дэлэйэр. Ый бэлиэтэ Одун. Ый суолтата Одун чиҥ эйгэни айбыт күүс. Одун ахсыс халлаан айыыта. Буор куту киһи аймаҕы халлаан эттиктэрин Одун хаан үөскэппит. Олунньуга Одун хаан сиргэ чугаһыыр. Ойуута алта киспэ, суолтата күрүөлэнии, тыла муундара, сулуһа араҥас сулус, бухатыыра өлүү үөдүйбэ, куота нарын куо. Мала этиҥ түспүт маһын тымтыга, тыаһа күстүүр, үүнээйитэ харыйа, көтөрө ымыы, кыыла таба, аһа үөрэ. Одун хаан олунньуга сиргэ чугаһыыр, киһиэхэ сүрү биэрэр. Сүр диэн олоҕу тутар, олох олорор күүс. Итини киһи айылҕаттан ылар. Одун ыйыгар өбүгэлэрбит сүрү күүһүрдэр алгыс этинэллэрэ. Тыл күүһүн итэҕэйэр, алгыһы ылынар киһиэхэ алгыс күүһэ хайаан да тиийэр. Олунньу хомуһун ыйа диэн ааттыыллар. Ол эбэтэр этэр тыл ис дьиҥэ, иччитэ, күүһэ, этэр тыл иччилээх, күүстээх. Бу ыйга тыл ис күүһүн туһунан анал кэм. Олунньу ый билгэтэ. Олунньу маҥнайгы күнэ, дьыл оройо, кыһыҥҥы хонук аҥаара бүтэр. Кыстыыр от аҥаарыттан итэҕэһэ суох хааллаҕына, үчүгэйдик сыл тахсыллар. Бу күн хайдаҕый да ый бүтүүтэ оннук буолуоҕа. Былыта суох күннээх буоллаҕына, саас эрдэ кэлэр, эһэ арҕаҕар сытан эргийэн биирдэ ытыһын саланар. Олунньу иккис күнэ, ый дьиэлэнэрэ. Мөлтөх үүнүүлээх сайыҥҥа. Күн ортото күннээх буоллаҕына саас эрдэлиир. Былыттаах буоллаҕына хойукка диэри тыалырар. Олунньу онус күнэ, хайах хостуур күн, тыалырдаҕына сайына ардахтаах буолар. Олунньу 12-ис күнэ, иккис Охонооһойоп, тымныы оҕуһу бастакы муоһа тостор. Куйуур саҕаланыан сөп. Сырдык кэм күн уһуур 9 чаас. Олунньу 15-ис күнэ, бу күн тыалырдаҕына сааһа хатааһыннаах буолар. Олунньу 24 күнэ үһүс Охонооһойоп, тымныы оҕуһун иккис муоһа тостор, сырдык кэм уһуна 10 чаас буолар. Көмнөх хаар олунньу ый ортотугар түстэҕинэ тыаллаах, уута суох хаар буолар. Ойбону саҥа аллардахха уута толору тахсар, ардыгар модьоҕолун таһыгар охтор буоллаҕына, уулаах саас итиэннэ өҥ сайын кэлэр. Уу нэһиилэ тахсар, өрө тэппэт буоллаҕына, сааһыгар үрэххэ уу кэлбэт, уута суох саас буолар. Хаар маска сыстар буоллаҕына, халлаан сылыйар. Киһи атаҕын тыаһа хаарга улаханнык хаачыгырыыр, Дьон саҥата үтүрэрэ ыраахтан иһиллэр буоллаҕына, өтөрүнэн сылыйда. Куоска дьиэ иһигэр сылдьан кутуругун саланар, төбөтүн кистиир буоллаҕына, сотору кэминэн хаар түһүө. Кутуйах ойуур иһинээҕи уйатыттан тахсан хаарга сүүрэр буоллаҕына, халлаан сылыйар. Тохсунньу 31 чыһыатыгар тымныы оҕуспут кылаана кыларыйбыта. Олунньу 12 чыһыатыгар бастакы муоһа тостор. Тымныылар түһэллэр, оҕуспут ыарыыланар. Олунньу 24 чыһыатыгар иккис муоһа тостор. Тымныы мүлүрүйэр. Кулун тутар сэттэ чыһыатыгар моонньоох баһа быстар, тыалырар, хаҕыс халлаан турар. Кулун тутар 19 чыһыатыгар көхсө күр гынар, салгын сылыйар, таммахтар бэлиэтэнэллэр. Ити курдук барыта 12-лии хонугунан быысаһан сааспыт тиийэн кэлэр. Олунньу киһи туруга мөлтүүрүн былыргы сахалар билэллэрэ. Ол иһин бу кэмҥэ олоҥхо истиитэ көр-күлүү дэлэйэрэ, хас биирдии ыал күрүө туттар туомун оҥостоллоро. Ыарыыттан, дьаҥтан көмүскэнии туома аһыгар үөрэ отун туһанара. Бу ыйтан ыла үрүҥ ас аһанара тутуһуллара. Тар, ымдаан, сөлөгөй, чохоон, уоһах киһи туругун күүһүрдэр күннээҕи ас бастыыра. Эт аһы тохтотоллоро. Сайыҥҥы от үлэтигэр хаһааналлара. Олунньу ый ыйга тыл иччитэ Чыбыс Чыыбыстаан чугаһыыр диэн өбүгэ билэрэ, ол иһин бу кэмҥэ чабырҕа, сэһэн, туолуу, аман өс дэлэйэрэ дииллэр. Өссө маннык туомнаах эбиттэр: күн уотугар айахтарын аһан туран түһэллэрэ үһү. Айыы үөрэҕэ этэринэн, олунньуга одун хаамчык оһуор. Одун ахсыс халлаан айыыта буолар. Кини орто дойду буор кута. Одун хаан дьылҕа хаан курдук дьылҕаны оҥорор эбит. Бу ыйга олоҥхолору истии суолталанар. Уопсайынан тыл иччилэнэр. Олунньу ыйга төрөөбүт дьон биһиктэрэ таҥха тохсус орунугар олорор. Кинилэр этитиилээх тыллаахтар, түгэх өйдөөхтөр уонна ыарыыга бэриммэттэр. Олунньу ый алгыһынан алгыстаатаҕым буолуохтун. Улаҕалаах санаалаах, уларыйбат оҥоһуулаах, одун хаан төрдүм, бэттэх буол. Көлдьүн былыты көтүтүмэ, албын былыты аҕалыма. Кэби кэбилий, үөрү үтэй, ыарыы уутун көбүтүмэ, дьаҥ салгынын таһаарыма. Төрүт сирбэр төлкөлөө, ийэ сирбэр кэскиллээ. Саҥарбыт тылым саргыланнын. Дом. Дом. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ дылы!